Oh baranang mandi di tapian, baranang tangga ke tangga, dek kancang nyopi tanah samo sababan banse tahu sie dari Ande tak kalau Cyril Asmara di sana, lamo di sana menunggu Cyril Asmara. Kinilah masuk di tahun baru, jago Cyril Asmara kembali. Ingin masuk di tahun 2021, ketemu dengan album Cyril Asmara, ketik Sinar Padang Official. Boleh ketemu sama rabab-rabab Cyril Asmara yang terbaru. Bye-bye di sana. Bye-bye di sana. Ladang malang di balik anak sawah. Sinala ditanam larang rantawai, buah lapalo. Sinala ditanam larang rantawai, buah lepas ngalon tolak kamu mulai mengarang lakabai. Kok salah lama kambang olah cie nyodu
tolonglah dosana dia wailah jangan Elianata mudianata kambang bunga di dalam rimba daunnya jatuh tapi jalan di karang sejarah jadi kabak sana mojo apa nama ngado nama samo jangan sampai tukang disalahkan. Kapagulito dari ulu panjangnya sampai puluh dapo layan sultan namirulana tuanku siabana. Kabacurito pak saja doluan tasase karano lupuan tasala karano gawa kalau tasabui dinan salah samo dianjak kanan apa gadang ayahnya di sungai landai yo anyui daun di lereng sawah. Baka bukan pak dia pandai parintang apa nama dangan Tuhan. Siasan pulang di sawah biduk japun pandayung japun menonsong angin salatan lepe kepulauan sodu. Karano awak pak kamangarang kaba ampun baribu kali ampun yo anta tasabui dinan bukan ampun ka apa nama samo Tuhan. Takabanyo apa lo banda anu kacit tumbuh di ramba kota rape tolong runduan ko rape di sujijan babelo jalan ke banda tanam pitulo tengah koto. Sabalun masuk pak keseri kaba badan ketek mulai bakaba kota dapet tolong tunjuan ko dapet dipuji jahan badoso badan padoala duduk basalo jonan Tuhan. Olabe buahnya segala buah jatuh daun di tengah ladang kambang bunga di taman di dalam rimbo melayang lalu ke tapian. Seria bipak cerita masuk to bilang kejadian di kecamatan daerah Lengayang apa nama judul curito babayo pitangan nama olah samo sababan
baranang mandi di tapian baranang tangga ke tangga dek kancang nyopi tanah samo sababan banse tahu sie dari kita bilang cerita nang koto sabui namo pelakunya menurut sejarah diterima bapokok mangko menjadi bahasa mangko bamulo ba aku asa ceritanya. Kejadian di kecamatan Lengayang kabupatennya di Painan Lengayang daerah Lawe di Mabana kampung keteknya terjadi di daerah Antiang kejadian di simpangnya tiga gantiang menurut sejarah diterima adolah ya jomandenyo siapa pak namo ayahnya siabana namo mandenyo oto sabui galajo namo siako namo badanaya ayah banamo la alimu siabana namo mandenyo banamo si upi desi tuan Obanamonyo asio pie desi alimu isnamo ayanyo si desi namo mandenyo ado barana tiga orang onantu opa anak laki-laki siabana namo anaknyo obanamu buyung rapilis nang kedua anak perempuan siapa galajo namo Sirina namo anaknya nang ketiga perempuan yo siako galajo namonyo banamu pie santi dengewi tuan ora pilisnyo anak nantuo Sirina anak namananga nambonsu banamu pie santi antaro anak kanamba tigo ala lalape ketigonyo la diterima pa urang sorang o tumpak di badan anak nantuo alanyo ala baru matanggo alanyo punyonyo tu masih junjuangan lado punyonyo inyo punyo bini di Mabana tempe tinggalnyo o tinggalnyo lai di kecamatan Lengayang yo si Mabana kampung keteknyo diange kampung keteknyo di sinan ninyo babini mae di sinanyo inyo babini tumpa inyo pak badan Sirina alala diterima lo urang sorang siabana namo suaminyo banamonyo si buyung Zidan panggilan dari kawan o tumpak de inyo badan Santi Dewi alaju diterima pa urang sorang siabana namo junjungan siako namo suaminyo banamo inyo buyung perdaus mae obanamonyo buyung
perdaus, daus panggilan dari kawan, daus panggilan dimintuo, lamu jua tiba di Santi Dewi, dapet suami rang bapiti. Oh dapet suami parang barado, tando suami rang barado, tumpak daerah Pasar Kambang, urang tahu di badan daus toke lado, nampak liang gadang pae. Otoke lado nyoa nampak liang gadang itu bana junjungan badan inyo itu suami Santi Dewi. To bilang badan diri rina lamalang anak nambananga dapet bajodoh jorang sinan juo. Oh ayah kalam pak kampung keteknyo itulah jodoh badan rina nambah namo si Buyuang Zidan akarajo badan inyo yo pak. Oh karajo nyo mamanje upa kok musin kasawa pai mamangku kasawa urang kok tibo indak pe kasawa karajo inyo namu nampok kok dape bali bare Tuhan. Onam pokok dape nyo untuk bali bare to bilang inyo pak badan rapilis na ninyo basanang-sanang jo bininyo iyo inyo anak nantuo di malo inyo ndak kasanang. Kok tibo inyo kurang piti diminta piti kadiak nambonsu nambah namu piek Santi Dewi sayang ke badannya. Oh di malo Santi pak nak sayang kok tibo musin basawa-sawa si Santi mambueknya sirina indah ado bulie Tuhan. Oh sirina indah doa bulia di sinan kalau kau dipandang kau dicalie inyo sababan semonai ndak ado akur cie juo ndak ado inyo sayo sekato kok bare indak samo bapikue. Oh kok ringan indak samo bajinjang ba itu nasib badannya Buyuang Zidan di malo inyo sababan pak kanamu elok di map perdaus kabaelo awak la jale rang bapiti Tuhan. Oh indak to etong doa lamo bana ndak guno to etong lamo abiari baganti hari abiari baganti pakan nabi pakan baganti bulan pae. Oi duit bertambah susah juo kok tibo inyo Zidan ndak di rumah tentu bininyo sajona nado nambah namo si upirina tumpak badan perdaus tadi agak di badan Buyuang daus. O mangece inyo kamintuo nde mintuo dangabana sarato aya sekalian akarajo badan Zidan karajo indak manantu mande. Ho bilo loi duit kabala bie bilo kata capai jo nambai karajo manje upasajo Tuhan. Oh karajo manje nyoa upasajo di sinan kalau kau dipandang ndak guno to etong lamo ndak perlu to bilang lamo bana. Oh tumpak di badan nyoa inyo tadi dek mandanga kato minantu nambonsu bantu itu iyo lo madaus kato mintu sarato kato patuo sekalian.
Kenapa gunanya tu di badan Rina nambah namo si Buyong Zidan guna suami bantu itu ancak diminta carai saja Tuhan. Elok dimintanya carai jo kenapa guna suami alun jo ado tukuk jo tambah lunamui duit balabi calik lambo dimintuo calik lambo di badan mande sarato jo badan bapak dek lai ambo berpikir lai memikian masuk ketua dari cie lekan dak duo dari duo lekan dak tiga dari baonda pakai oto Tuhan. Dari baondanya mintua ala pakai oto ba itu katonyo badannya buyong perdaus mandanga kato badan daus kato mintuo layo pulo labat tambah berang mintuo ondak lamo dopak kita bilangkan yona narisari itu tumpak di badan lah diri daus nani nyopai keluar duo badan lah diri santi nyopai lah pakai oto keluar nyoba duo ala barang ke oto di rumah menuju daerah Pasar Kambang Tuhan. Menuju daerahnya Pasar Kambang dak guna to etong lamo tinggal noto sedang jalan to bilang mande jo bapaknya di sinan kalau kok dipandang dipanggil Rina sekalian. Onde nak kanduang Rina na danga dirina elo danga kato simaan buni lah dake piek 2 tahun baturutan jo badan Zidan yona alunan dapet dona cie juo jan tabali lo maringi jo rupiah jan lo barang pariasan baju gak salai dak tatuka tarompa gak cie nak tabali kenapa piek guna suami elok diminta carai saja naik. Diminta mana carai saja ba itu kato badan mande mendanga kato dari mande di sini ninyo menjawe Rina nak nama nanga o mande saratu ayah mande hodanga kato simaan buni bukan mendongka kato mande bukan menjawe kato ayah ba arasonyo ya badan Rina arasonyo perasaan Rina kok bacare indak bagadu berpisah indak bertangka ba acaronyo ya minta care ho salah rasonyo ya badan ambo kok eloknya Bang Zidan bake ambo baradape piti di bawah sao kok dapet piti 70.000 piti nak kurang kok dapet piti 50-100 piti nak kurang no ya. Hoba acaronyo ya minta carai ambo ibu ka Bang Zidan ninyo indah adoba mande nyo indah adoba ya doya. Oh itu tu anak yatim piatu inyo ala mengecek bagi ambo harapan gadang ambo juo harapan gadang badan Rina kini Rina meminta carai yo ya. Wah kadayo lay badang Bang Zidan kamainyo kakapai o kamay
inyo ya kakapai rumah siapa kanyo tingke kolapa kama minta makan mengantuk kama menompang tidur rumah ndak ado kanyo pijak nyo indah ado bamande nyo indah ado baya doya. Ho ibu awak di badan Bang Zidan mandang kato bantu itu batambah pane badan mandi batambah berang badan ayah kurang aja pi kurang mengarati mangalo ibu kana cilako tu coy ko elok nak badan rina awaknya masih muda coy ko alun juo punyo anak seorang juo minta lah carai kasih Zidan ba itu kato oh badan mandi pak kato dari mande ndanyo jawe kato diri nanyo pai kabilie dalam oh barangkenyo kabilie dalam pintunya kunci dari dalam bagole ate tempat tidur menangi isa pae oh menanginyo ate isa aye mato badare-dare labasa banta de aye mato onde abang bang sayang yurina yo bang kok coy ko keadaan ayah jo mande kok coy ko buni kato mande duo jo ayah badan rina nak kasalamat do bang badan awak bang kasalamat dobang badan awak ba itu kato badan inyo ndak guno to etong lamo ndak paralu dibilang lamo bana oh hari bertambah petang juo petang bajawe dengan sanjo pulang Zidan dari makan gaji pulangnya dari manje upah seto tibo di labu rumah oh baco assalamualaikum barampe urang samo duduk gak sorang indah nama jawe nan Zidan tangkarui naik rumah Tuhan Zidan taruinyo anai rumah seto tibo di hati rumahnya taruinyo kalabu biliknya imbau badan diri rina ala diimbau dari luar tadanga di badarina nyo buka pintu bilik dalam oh masuklah Zidan masuk bilik seto tibo di dalam kamarnya calik mato badan rina mato lah bangka dipandangi bakato Zidan bakerina onde sirina ya di abang ya dia oh dia ko badan dia diri rina abana sabab karanonyo mangko sampai rina manangi anan sakit pada badan anan cace pada tubuh rina oh kaban lah dia kabake abang mandang kato dari suami onde abang sayang yurina ndak ado damam badarina indah nan cace tubuh rina do bang oh bajanji lah bang abang jorina yo bang coba nak kato badan mandi duo jo badan diri ayah narina jan bang oh ditinggal yo bang
Rina sayang kepada abang ya bang. Walaupun awak bang lepe makan, walaupun awak macukui bakal sehari-hari, Rina sangat arok mana sayang tak dorong bang bagi abang ya bang. Komandang kato dari Rina menjauh Zidan sekutiko badan sadang litak bana mencali Rina menangia jawapan badan Zidan non dari Rina ya di abang. Hosaro aro Rina badan Rina roju abang ke Rina Oh abang dah ado don dia berusaha nak mandi indah bapak indah abang anak yatim piatu kok sempat berpisah bang Yorina kama bang Rina. Oh kakak pai harapan gak ngadang badan Rina Oh harapan gadang marina badarina jani tulo lenang karina sabui kalau nyota titik di mulut abang cobaan dia gelombang tibo cobaan rina cobaan datang nak cari indah dorina kabasabui rina. Kondak Rina dia meminta carai kondak Rina mau siabang nan carai indah dorina kabasamu onan carai indah dorina kabasagui jadi Rina dia jangan menangi juap Puila Rina ay mato abang mandi lay pai kasumua jangan manangangi hola nangi laju barangke mandi badan Zidan nanduknya ambil sekutiko taruh ke semua pai mandi opai ke semuanya opai mandi ndak lama kita bilangkan selesai badannya mandi lah balik inyo balik taruh masuk ke bilik dah alam pai taruh masuknya ke bilik dalamnya ganti pakaian yonanelo tumpak di badan Zidan tadi sesusah-susahnya duit sabansik pak badan inyo yo pak. Oh tapi agama nak jo lupa cobaan rintangan datang nan sumbayang ngalun ketinggal Tuhan. Honan solat 5 waktu lunado tinggal sariyu ba itu bana badan Zidan di sinan kalau kok dipandang indak to etong lamo. Onan malam semalam itu abi malam semalam itu abi hari baganti hari abi hari baganti pakan mintu
tuo bertambah berang Tuhan. Oh min tuo nyoa bertambah berang di malo min tuo nak kaberang pitana datang tio hari pitana datang di sababan ba itu kalau kau dipandang beko kau balik lopak kakak nak kalaki. Kok sempat pulang lo nyoa badan kakak itu nampak liang calako bananyo suruh usia badan Zidan Tuhan. Onyo suruh usia saja badan Zidan. Ba itu bana kok dipandang. Coy itu kejamnya kakak nak kalaki. Di malo kakak nak kakejam kabake badan Rina. Kok nambon suadiknya nambah namo Santi. Suaminya orang bapiti. Toke lado di kambang nampak liang gadang. Kok kurang piti minta piti diminta kadik nambon su di malo indah kakak berang Tuhan. Di malonyo indah kakak berang di sinan kalau kok dipandang dak paralu dia tong lamo abiari baganti hari abiari baganti pakan abi pakan nyopak baganti bulan nabi bulan betul tahun setahun jo 2 tahun tiba di tahun angkat 3 nyotu dah alam olah rumah latanggo lah 3 tahun pak berturutan dak guna tu etong lamo. Oh di sinan kalau kau dipandang patang kami malam Jumat kampung Cino di lambayang api. Oh lagara alanyo aja Muhammad baba banduorina tadi. Oh baba banduonyo harina tadi di sinan kalau kok dipandang badan diri rinanyo alapak baba banduo namande bertambah berang nanaya cuy 70. Oh sababan bertambah berang yo nanadik nambon sunan talabi saja inyo pak baba banduo mande bertambah pak. Oh berang bana Tuhan yo sangat berang mande karina anak cilako kadang bana indak mandanga katua awak ba itu kato badan mande. Oh ndak guno dia tong lamo ndak paralu dibilang lamo mande yo bapa sangat berang Tuhan. Bapaknya sangat berang di sinan kalau kau dipandang dak guna to etong lamo bana narina sadang bare coy itu ado hari nyopak sakutiko tumpak di badan lainnya tadi nambah namo si buyung Zidan hari tua wa indak bakar ajo tantui nyopak ado di rumah dek lalamu inyo di rumah duduk kalapau dake kawan Tuhan.
lapaunya dake kawan-kawan dek lapau ado di samping rumah. Awak nan sadang duduk juo, awak nan sadang duduk bana anta malang anta nyomuju anta musibah nan katibo. Ola malang tibo di zidan tando malang tibo di zidan di ada inyo nan jadi akarajo pak mande badan rina. Oh nyo ambil baju badan zidan, nyo ambil pakaian kasadonyo, nyo masukan ke kantong asoi, nyo bawa ke lapau dake zidan dudue. Oh nyo lantiangkan kamu ko zidan danga layu ngai anak cilako danga diang zidan anak cilako barangke ang dari rumah ambo carai kanana badan ambo yuange. Oh carai kanana yuang badan ambo ndak niuang naik rumah ambo lai ambo ndak niu buyong lai ba itu kato badan inyo mandanga kato mande di sinan zidan la galak zidan menjawe kato mintu. Onde mande dengan bana ndak elok do mande mengecek bantu itu namu ambo meninggal anak mande tapi namu ambo menama mencari ninyo badan diri rina yola anak badan mande. Oh inyo sadang barek cuy itu rina nan sadang barek bana baat caronyo mande meninggal tapi ambo sudah berjanji kondak rina meminta carai nan carai ndak mande kambo sabu tuan. Ona cara indah doa kambo sabui ba itu bana kato badaninyo mandanga katonyo pak buyong zidan bertambah pane badan mande bertambah berang mande badan rina. Opane hati ndak tabadonyo ambil air setekonyo tambahan kamu ko zidan lah bahasamu ko kane yang air tuan. Oh baju lah basah pak dipandangi mande babalik ke rumahnya zidan duduk di pelanta bantu itu orang banyak memandangi bo orang mencari zidan tapi ba mengaban ba caronyo ke manolong. Oh orang batangka jo mintu oh tentu batangka jo na lain atau sababan samo sababan baraniawa manolongnya Tuhan. Oh bakato etek punyo kadai onde na si buyong zidan danga di zidan nana etek gantilah bajuang masuk ke dalam rumah etek tua ba itu kato badaninyo jadi etek kato badan zidan. Oh sadangnya duduk pak di palanta aye mato badarai-darai mau jalabe aye mato ibu hati bukan kemain kok kadit tinggalan badan rina janjilah sudah wak buwe mansonyo care indak kawasabu. Hoko ndak rina meminta care nantala indak bajatuan itu bana janji babuwe. Mau jalan ngabe aye makato Tuhan. Oh mau jalabe nyo aye mato nyo ganti baju di zidan nyo naik kate rumah nyo ganti baju nambasa selesai baju diganti nyo inyo duduk di dalam rumah duduk bamanuang di kurisi. Oh tumpa etek nan punyo kadai etek nan sangan ibu bana ibu orang mencalik zidan nak lama zidan sadang duduk lah datang rina pak.
Hobi nizi dan pae la datang badan diri rina taruinyo kadake lapau bertanyo kau orang dalam lapau onde apa sarato udah sarato ado nama samo yo pak Hodi mas suami pak badan ambo di makok badannya abang Zidan di makok badan suami ambo yo pak Komandanga katoco itu menjawe orang nama samo si Zidan adona dalam rumah si Zidan adona dalam rumah sedangnya duduk di kursinya kami suruh mengganti bajunya basah ditambah manderina nyo tambah juaina di manderina lah basah baju jo Sarawak mangko kami menyuruh ganti ba itu kato nambah samo mandanga kato rupo itu taruirina ke dalam rumah ke dalam rumah lalat taruinyo masuk rumah nampak suami sedang memanung nampak Zidan sedang memanung aye mato badare-dare mau jalabe aye mato nampak di badan diri rina yo pak Oh baru badan nyorina tadi nyo ambil tangan badan Zidan menyimpu ke kaki Zidan onde abang sayang nyorina yo bang oleh tekana janji bang badan abang le tekana janji nyorina coba anti bos coba kake jaman de narina jan bang Oh dicaraikan yo bang ba itu kato badan rina tuan Hoinyo menangi tak isa-isa aye mato badare-dare mencalit tangi badan rina baru menjawe badan rina ma badan Zidan jawaban Zidan tadi onde rina ya di abang rina Kau nak tekana dia janji jorina Kau tak tekana janji lah babue Mencalik ke zaman derina lah raso cara dia Kau kabasa bui marina Ba itu kato badan Zidan tuan itu nyokato pama badan Zidan di sini nerina kok dipandang inyo menangi nangi juo membana bang rina kabang nan care jan abang sabui nan talak jan bang bajatuan yo bang oh dia laki jambang badan mandi yo bang oh dia laki jam badan ayah yo bang walau nyuadi badan rina walau yo kakak sekalian rina sayang oh kabake abang yo bang ba itu kato badan inyo tuan mencali inyo menangi tadanga de orang sedang duduk lah datang nantu ojo nan mudo baru mengecek nama samo onde Zidan anak kami saratorina sekalian
Ikut cobaan mana dinambahan sejantangi pie talabi jantangi talampo banana Komandangat tangi kalian nambah dua kok tando bapi tilana badan kami membantu kasadonyo tapi duit samo susahnya na Oh tapi duit mana samo susahnya ba acaronyo apa nak kamabantu ba itu kata namanya de urang ibu pakai zidan seratorina sekalian hoinyo menangi taisa onde abang dengan banarina pulang dulu bang katoba dari nabe koko ala jam 9 balik abang oh lewat belakang bang lewat abang beko jalan belakang lewat abang di pintu dapur kok sagana ye dari jauh oh baru bakatonyo badan zidan lenak kekane usia le dia badan abang lenak kekane usia tengah malam takwi abang babalik pulang takui abang madia babalik pulang ba itu kato badaninyo mandanga kato bantu itu baru bakato badarina o abang dengan banajan takui lo abang lai ka babalik o picayo labang ay badan abang kalau itu nakabang takuian kalau tahu siya badan abang jorina rina bang Hoturu rumah yo bang ba itu bana kato inyo kato sampai rina lapai barang ke pulang tampe mane tuan oh barang ke pulangnya tampe manderina balik zidan la tinggal di tampe ete iyo di lapo ete tadi balik la badan diririna pa ndak lama kita bilangkan sesampainya harina di rumah bakato mande sekali onde rina ipie dangabana alo nangka dicali kalapau tu kana gunonyo badan zidan nak paralu di bawah naik dia nak pangai Kola buyuan lazidani to bilang lamo bana tumpah di badan rina tadi indahnya jawe kato mane onda ada do kato
nyo jawe nyo tarui ke bilik dalam seto tiba di dalam bilik pintu nyo kunci dari dalam Tuhan. Pintunya kuncinya dari dalam disinan kalau kau dipandang nak guna to etong lamo agak sajo di badan ninyo tadi. Ona nari sari itu hari batambah lah patang bajawe dengan sanyo bajawe dengan malam. Kira-kira pak pukul 9 babalik inyo buyong Zidan nyo balik jalan belakang Tuhan. Balik inyo jalan belakang satu lah naik ate rumah satu tiba di ate rumah nyo tarui ke bilik dalam satu tiba di dalam bilik anta malang anta nyo muju lah malang juo di sisi dan jago lah ya dengan mandi yo ayah jo mandirina satu lah jago dari lalu nyo toko sekali pintu kamar jago lah pi anak cilako bukaan pintu bilik dalam barangke ang Zidan dari rumah ambo nak nio buyong layong ambo nak nio do badanang naik kate do rumah ambo capek ang tinggal na rumah ambo nangko barangke hari kini juo barangke di malam nangko nak perlu rumah nguni ba itu kato badan mande duo jo bapak badan rina. Bakato badan diri rina nyo jawe kato mande onde mande dengan bana kok bau si mande suami ambo jo ambo turun rumah ba itu kato badan inyo. Kato sampai sabantu itu menjawe mande dengan bapak danga diri napi anak ambo kok Zidan barangke dari rumah narina nak boleh pai tetap nyo tinggal ate rumah pie. Tetap nyo tinggal di rumah ba itu kato badaninyo mandanga kato dari mande di sinan kalau kok dipandang pintu terbuka pak mande masuk duo jo bapak badarina nyo elo badan diri Zidan barangke ayong dari rumah ambo ndak nio ang tinggal di kota lakan anak badan ambo yung caraikan anak yuang badan kami ndak niuang jadi minantu kami barangke kini malam nangko mandanga kato dari mande jo luna Zidan menjawe onde mande dengan mana tanyo bana dulu kana mande yo ke badan diri rina kok layo rina nama minta carai baru nyotala bojatuan kok mande nama nyuruh carai nantala indah do kambosa boy mande onantala indah doa
kambo sabui ba itu bana kato badan Zidan kato sampai sebantu itu nyotanyo bana di Zidan elo-elo nyobao ke tengah rumah orang banyak lah mulai tibo gundak di hati rumah gadang rangkuliliang pak adonan datang mandanga kato Zidan non derina adik abang jawe larina elo-elo iyo rina dia meminta cara ko iyo dia kabani yo ko indah kabani indah rina ho boleh nak sanang dia hati abang mandanga kato bantu itu menjawe rina sambil menangi menyimpu ke kaki Zidan orang banyak mencari ma badan rina yo pak honde abang bang sayang yo rina ro kabake abang rina ndak nio punya suami banyak ndak nio do laki batuka harapan gadang bang abang seorang tuan ambo ndak ado do bang minta care ndak pernah rina do minta care kalau kabake diri abang ndak amurot pisah jo abang ndak suko badan diri rina oh mandanga kato bantu itu di sinan kalau kok dipandang ndak guno to etong lamo namande bertambah berang dangala diang buyung Zidan oh ndak namu rina meminta cara tumpak di badan yuang diri Zidan ndak boleh naik rumah ambo ko anak yuang ambo nampunyo yuang kalau anaknya ambo nampunyo ba itu kato badaninyo ndak guno to bilang-bilang lamu mandanga kato mande di sinan kalau kok dipandang onde mande dengan bana oko ndak boleh di rumah nangko ndak boleh indaklah kato Zidan turun lainnya dari rumah onde rina ya di abang onde rina dengan bana yurina ho elo-elo di rina di rumah elo-elo di rumah nangko abang lah jale pindah rumah di maka tinggal di badan abang sama laki usau dapik sama laki dapik karajo elo sama laki tercapai kanam baik ho tinggal di rumah di badan rina abang jangan dipikiran pulo selamat tinggal di badan rina Tuhan oh mandanga kato Zidan sinan menangi badan rina nyopat cik tangan badan Zidan onde abang dengan bana dengan dia abang bang kato rina yo bang kok payah abang dari rumah di mako abang tompang tidur di mako abang tompang makan di manyu abang tompang mandi abang indah ado ba mandi abang ndak ado ba dusana do bang Hoba itu kato badan rina tapi bajanji lah abang jurina bajanji abang dengan hati bajanji hati kati yo bang hoco abana banyak rintangan rina jan bang dicarikan bang Janda bang ditinggal jan carian bang badarina membana bang badan diri awak ba itu kato badaninyo mandanga kato rupo itu baru bakato badannya buyung Zidan onerina ya dia abang percayo lah dia badarina coabana dia musibat tibo coabanya ujian datang nan cariin darina
Ho abang sabui do dia selamat tinggal dia badarina abang barangke nak nyolai elo-elo rina tinggal seorang elo-elo dia tinggal di rumah jagolah anak dia di kandungan Tuhan. Oh jagolah anaknya di kandungan baik itu katanya badan zidan kato sampai sabantu itu nak tabado senangnya batirina ala barangke pada zidan seto lepai dari rumah. Oh satonya turun dari rumah latibo di labu rumah tarwi lainnya kala menampak suami pak laba jalan kema jalan nyuara nyutampuara jalan ke pasar ya pak. Oh bajalan inyo sama seorang pak menangi badan irina onde abang sayang nyorina rina nan sadang barelawi dape abang bang. Oh di usia mande yo bang kau sempat damam badarina yo bang kau sempat sakit badarina yo bang sakit kama minta ube yo bang. Oh damam kasih abang kama ngadu harapan kadang bake abang dape abang bang berjalan malam Tuhan. Tadanga tangirina dari ati rumah marato rina tadanga di sisi dan nindak tawado ibu hati mengece inyo dari lama-lama rumah ala kato zidan onde rina ya di abang rina. Oh pasang lani rina dalam hati dua joana dalam kandungan abang barangke dari rumah niatkan abang dia. Oh barasa kirina palawan ohnya ranang kayo dia. Palawan onjalo dia ranang kayo ay mato badare juoinyo maja bajalan sama seorang sadang bajalan badan zidan bekato orang berkuliliang. Onde zidane adik kami onde zidane anak kami kapai kemana bajalan seorang kok malam nak sabantu iko kok nak lalok dulu nak ditampe etek pagi besok zidan bajalan yona. Oh mandanga kato dari etek ya pak mandanga kato orang kulit yang jawapan badan zidan terima kasih tek banyak-banyak terima kasih dah banyak-banyak dia lain dah lalu tempe etek dia indah zidan beranti. Oh dia zidan berjalan seorang bertuju tek pasal laki dan kok dapet tek otot tompangan kamaranyo tek. Oh zidan tompang yote ba itu kato badan zidan Tuhan. Koba itu kato badan inyo berjalan sama seorang mencari zidan berjalan malam mariado pukul sebalik ibu orang mencari zidan iyo laki jam mandirina iyo laki jam bapak rina talalu ke jam kami nantu anak barek sebantu itu minantu bau siet tengah malam indak bau tak coba anak baik itu kata orang keliling ya pak. Oh di sinan kalau kok dipandang tumpak di badan diri zidan inyo bajangalan sama seorang pak.
sedang berjalan nyo sama seorang tinggal nyo pas sedang jalan tu bilang badan diri Rina sedang di atas rumah juo maratok juo dalam bilik alaratok badan jidama badan Rina onde nak kandung di rahim ibu yona calik lah apa nak kekapai nak pandangi apa nak lebaran ke anta nak balik apa awak berniat lah nak dalam rahim niatkan apa nak barasa kiona niat kata capai nak kana baik pelawan onjarang lalai buliat sayang ayah yo mande nak elok sababan yo kakak awak ba itu kato tangirina inyo manangi pae dalam bilik tuan inyo menangi nyo dalam bilik sedang menangi nangi juo lah datang badan diri mande makato mande bakerina dangalapi anak cilako jan menangi nangi juo oh kami ketidur lihat di rumah memakat telingo saja ba itu kato badan mande baru menjawab badarina di malu indah mande kemanangi mande awak barik sebantu iko awak sedang ado bababan marupo iko suami hilang dari rumah suami tausiah tengah malam di malorina mane tak menangi tuan ode inyo menangi juo lari sinan mande kok dipandang de inyo menangi pak dalam bilik sedang menangi nangi juo barangke mande ke bilik dalam nyo ambil kabek pinggang pak masuk bilik nyo datangi anak babalik ala kato badan nama badan mande ndak yo baranti piek menangi dalam bilik kok ndak motang alo yo kabek pinggang tak mau talo ayo kabeh pinggang ko ba itu kato badan mande di sinan kalau kau dipandang Rina menangi nangi juo sedang menangi rupo itu nak namu nyo baranti nyo ambil sekali di mande tadi nyo talo anak jo kabeh pinggang oh balapi tibo di punggung kadang-kadang tibo di kaki kadang-kadang tibo di tangan marato Rina dalam bilik onde bangsi dan saya Rina yo bang lulamo abang do bang turu rumah do bang lulamo do bang abang barangke maraserina oh bini abang yo bang balik lale bang japui Rina bang ode inyo menangi dalam bilik mengecek mande makare-kare kondak jo baranti lepik menangi bokabek di dalam kamar bokabek botalo juo ba itu kato badan mande nak mati pik di dalam bilik ba itu kato badan mande ode inyo badan diri Rina takut kandungan kabinaso takut kandungan kakarusak baru lainnya baranti menangi dalam bilik mande keluar nak nyolai kau satu keluar badan mande satu lalape dari bilik nyo kunci diri na dari dalam inyo menangi lambe-lambe pae inyo menangi nyo lambe-lambe badaso bana badan mande badaso bana badan ayah awak sadang bare cuy ko mande manalo duka be pinggang yo bang kok le sayang abang Karina yo bang jangan lama bang abang hilang dari rumah bang
Oh japui rina laki babalik japui rina ke rumah aku indah tatan do bangai kanai tangan bangai oh indah tatan do bang kanai tangan ba itu kato badaninyo ndak guna to etong lamu tinggal narina sedang menangi to japui badan diri Zidan yo pak Hot sedang berjalan sama seorang jalan lainnya lambik-lambik kalau nyo Zidan ka berjalan sedang berjalan sama seorang nyo ayu letang sama lanjut nyo ayu langkah sama jarang hari sedang tengah malaman yang kira-kira pukul 2 balik mandako pukul 1 pagi Omandake ke pukul 1 inyo berjalan tarwiju ndak lama Zidan di jalan tiba di Pangasama olah badan la Zidan tiba di pasar malah tibonyo di pasar kita tagak-tagak inyo di tepi jalan awak nan sadang tagak-tagak hari tapi pukul 1 malam hari tadang tengah malam mana oh nampak oto pak tagak tepi jalan oto dipandang sedang bocor ganti ban oto dipandang nyoturui di badan Zidan satu diturui di si Zidan berkata Zidan sekali dia koto dah badan udah dia kotonya dah badan udah menjauh sekalinya udah nempunya oto dicali udah sekutiku awak hitam pak gadang badagok dipandanginya makok dili Maliau berdua laki bini di sinan kalau kau dipandang kau oto dah dia sedang bocor ban jak tadi dia membuka ban oto jak tadi membuka baut nam baut alun tabuka di sinan kalau kau dipandang berkata Zidan sakutiko biar botolong badan udah Madialah mau tolong mada badan udah mandanga kata rupo itu di sinan kalau kok dipandang lah nyotolong pak di badan Zidan tadi nyo buka sekali baut roda ndak lama nyo di bambuka terbuka baut roda oto tentu diganti lagi jawaban serap ba itu kalau kok dipandang dek lah nyotuka sekutiko sedang mengganti jawaban serap agak sajo di badan Zidan aye mato badare aye mato badi tiek ni tiek mai aye mato manitik jatuh badare aye mato sedang menukar roda oto salah pak ganti ban serap bakato udah supir oto onde dia kanduang namudoi
Udah caliang sedang menama menggantinyo jawaban serap oto udah pandang yang sajak tadi baduo coba danuni mau dah pandangan sedang menangi mawak sedang membuka banoto juo sedang membuka juo aye mato badare-dare aku sabab ye karanonyo mandanga katoco itu dangade udah ada sabananyo di malo ambo nak manangi awak sadang bansik coy ko diusir mintu tengah malam di malo badan tak mana di malo badan tak kamanangi bini dan sadang bare lawi awak tahu sia tengah malam omandangnya kata bantu itu di sinan kalau kau dipandang agak saja di badan udah tadi. Oh jadi kini yang dia rencana kapai kama mangko bajalan sama seorang dia. Omandangnya katonyo bantu itu di sinan kalau kau dipandang datang tuara ada perjalanan asado tompangan ambo manumpang dah sampai di manyoba itu kato badan zidan oh kato sampai sabantu itu dangakala diang dia namu doai ko iyo sabantu itu lain namuang tarui kadumai oto udah tarui kadumai dia oto udah ma dia tarui kadumai ba itu kato badaninyo di sinan kalau kok dipandang udah baduonyo dia ate oto dan cie uni badan buyuang dan cie badan diri udah oh mandanga katoco itu kalau iyo dah sabantu itu kok iyo sampai kadumai tompangkan dah tarui kadumai dai tompangkan lada tarui kadumai mandanga kato rupo itu di sinan kalau dipandang kok iyo dia ketarui manompang joto udah kok ketarui buyuang kadumai nah iyalah dia ayat teoto mandanga kato coy itu lah naik zidan teoto nyo naik oto barake tarui kadumai oto tadi Otarui kadumai oto tadi barangke dari pasalake tan o sadang diate oto juo bakato udah jauh ni onde dia kandung namu doai bari lurui udah batanyo bari bana udah barundiang
Osia ko gala dia dengan nama ko itu dan kau udah tanya jawaban di badaninyo gala jo namo udah tanya ambo banamo buyuang zi dan Buyong zidan ba itu kato badaninyo aslinyo da urang ay kalam babini di daerah Gantiang Kotorawang o bini nan sadang barelawi mintuo da berang kawa awaknyo sieda dari rumah dai usia mada dari rumah ba itu bana kato badan zidan disinan kalau dipandang onde dia kandung namu doe ko itu dia badanang janeran ko itu buyuang jaragu cobaan duit tu mazidan namu dang bulia nak tahu pulo nak jalelo di badan zidan udah aslinya orang tarata kalau nanuni badan buyuang aslinya orang ayaji kampung keteknya masuk ke simpang Lubuk Buayo namu udang boleh nak tahu mana mudang boleh nak jale yang peli namu badan muda dia peli panggilannya dari nambahnya ujang adojo orang imbauan namun yang buliang nak tahu sieli namun ni buyuang ba itu kato badaninyo o sieli namun ni zidan bulia nak jalelo di badan zidan udah menatap dia di kota Dumai udah tinggal di daerah Dumai dakeknya simpang lampu merah bana memasukkan orang ke Malaysia dia memasukkan orangnya ke Malaysia mandanga kato bantu itu di sinan kalau kok dipandang bakato zidan sekali baranti dado luoto sabanta mandanga kato rupo itu nyoparanti anoto di jampeli oto baranti baru di daerah Pasakambang yopa satu baranti oto tadi nyo ambil tangan jompeli onde udah 100 uni anggap lambo adik udah anggap lambo adik uni hoko iyo memasukkan orang udah ke Malaysia bawa dambo seorang masukan ke Malaysia untuk tak capai kanan elok dai untung tak capai dah kanan elok untung matamu jona baik tapi kok piti dambo ndak ado baru bakato badan buyung bakato yang peli tadi onde dek kandung zidan dia yang kamambuet tekajui udah sajo kato udah lo tadi oto baranti kalau sekadar masuk ke Malaysia kok ingin sampai ke Subarang itu tu tangguang jawab udah dia itu tu tangguang dia jawab udah le ado paspor di tangan mandanga kato bantu itu di kop paspor nang kau datanya ndak ado do dari tangan ambo ndak ado ambo pakai paspor hoko iyo ndak ado ang pakai paspor tepaso kita besok tinggal di Padang tepaso di Padang awak dulu to tembakan sajo paspor cap
bape sari salasai ho hawa ambil dia sari selesai dia oh awak mandang katonyo dari mauyong tadi mandang kato dari daujang peli lesanang hati badan zidan bakato yang peli sekali KTP dia lah yang mau kau itu dan engkau datanyo KTP ado ambo bau mandang KTP lai babau lesanang hati yang peli taraso dalam hati sajuk di dalam kiro-kiro sunyi di dalam pak pemikiran tak tabado sanangnya hati di sinan kalau kau dipandangin tak tu bilang dolamu bana lapi nagari pasal kambang alaman ampur kasih putih di malu hati nak kamamang kandaknya alun namu bulir olape nagari pak kasih putih lata babang daerah padang tae sakit kapalo di bapiki madalam maruk lati bocame lape nagari padang tae nampak jambatan nampion para rabaan namu pasanyo dalam maruk lati bocame mintu berang bake awak bini bare lati hingga sangajo lapi nagari yang para menampu daerah leita babang kuburan Cino di maloi mantakawakuca bini bare awak bacare jauh pobilo kawasu lapi nagari kuburan Cino tababang susungai sirala nampak pesasuran tie otak salu hati kanani bodek mintu badan bapisa sakit kepala di bapikir oh lape nagari si Suranti lah nampak jembatan panjang adola kampung di Lansano duduk di belakangnya badan lah bapikir bapisah jauhnya dari kampung hilang pobilo
basu Lape nagari silansano nyodaki bukit terata menurun ke daerah talua Lun lamodo dia indak basuh galarina la nampak mamanuang manuang sadang dua naik Jalan tarwijo nak lama kita bilangkan lape nagari daerah taluk lah nampak daerah sungai Pampan baru tiba di tanah kare di malu tak kabar manuang pak sadang duduk bini barik nampak tinggalkan dalam maru lah tiba canggah memang Lape nagari tanah kare oto bajalan taruit juo latibo di pasar batang kape sinayan hari balainyo di malo hati pak nak kaibu tiok bakanda tak nan lape mintu batamba berang ju Lape nagari batang kape nyodaki cano bukit polai Odek kanda indah namu lape mangkojora rumah namu carai Oto bajalan nyo tarwijo nak lamoto di bajalan di maoto tolataan lati boto di sungai Nipa lewat nyo dari sungai Nipa hampir ke masuk ke Painan di malo hati nak kasusah bini barek nambah tinggalkan lape nagari si Painan nampaklah simpang bunga pasang oto bajalan tarwijo sadang jalan oto dipandang Sadang jalan andel nyopor dari satu opor kedua dari dua lape ketiga dari tiga lape kampe tambah di ampe tambah tanang apa tando lari nyo tanang dang lari 80 ado mancilok kasaratu ado cipi ado bili O 120 nyo lari oto kajaba kilometer laraba pak tonggak kawe kasuo amper kilometer wa itu kancang lari oto apa tando lari nyo kancang nambah copucuk dilancakan nambah cokumbang putui talinyo yo nambah cokuciang pala pesanyo bantu sarasa koto baru wa itu kalau ko dipandang bantu lang kisau lari oto dikelok nasi manasi kalason babuni-buni abuni kalason otopit buni kalason papa bunyi kalasonyo oto bajalan patarwiju sadang jalan oto lah dipandang indak to bilang nolamu bana maalun oto lah sadang jalan disinan kalau dili lima oto tibuan lah sampai ke pasar baru pae
sampai oto ke pasar baru, ndak lama moto sedang jalan di sinan. Kalau kau dipandang lape nagari pasar baru, olah nampak simpang batu kalang, di malo badan dak karindu. Nambedo lamo dia di rantau orang tuan. Olah penagari batu kalang, latibo pak pasar tarusan oto bajalan taruju manampu daerah. Ho kampung duku pae. Tong lamo bana anggaran pukul 8 pagi masuk oto ke kota Padang. Oh masuk oto ke kota Padang, satu tiba di kota Padang dari hari pukul 8 pagi. Ukuran minumnya baranti, ukuran minum pak oto baranti. Mata lata oto tapi jalan lah parkir oto ditampe nyolai nyola turun ketiga nyoinyo turun pak sawakatu itu nyotarui ke dalam lapau. Oh bakato badannya macam peli tadi, dua jo badan bini liau. Ukuran makan dia bau makan, ukuran minum bau minum dia. Oh mandanga kata coy itu jadi dah kata badan Zidan. Latibo di dalam lapau nyo minta kopi diompeli 100 bininyo sekalian 100 Zidan nanyo bau. Oh sadang di lapau pak baranti minum, balam taranggola ate tanggo manyang taurenyo ate pintu. Oh salam ta'azim badan kita alias sakete tentang itu. To japui rina di kampung pae. Ode japui rina ditampe mande sanan pagi sepagi itu hari ado pak pukul 8 lah dape perintah di mandenyo 100 adiknyo nambon su nambah namu pik senti dewi cukui jo mande mamarentan. Oh karajo pak rinanyo agi nyo ambil kainan kumu nak tabado banyak nyo kain danga diri napi elo sasa lah kain pik nyo nang kumu bau lah kasumu kain nang kopi. Oba olah kasumuanyo kain angkoba itu kato badaninyo di sinan. Kalau kau dipandang de awak takui kamande, de awak takui kadi nak tabado banyak kain angkumu babao kain pak sakutiko yo pak. Hobao kasumua pemanyasa indak to bilang lamo bana sedang di jalan-jalan yu menangi badan diri rina lu lamo abang hilang di rumah marasa rina bang. Oh bini abang yo bang rina bare bang sabantu iko yo bang. Oh mencuci kain karajo rina yo bang, mencuci karajo badarina kasumua jauh bentuk iko ndak tabado lita do bang badarina do bang.
tapi Rina bang takui kamande yo bang. Rina takui kabake adi abang indah ado picayo betinggan yo bang. Pada Rina bang. Hondak lama doinyo di jalan sampai di semua badaninyo mulai lainnya kan mencuci sedang mencuci kain tadi awak di semua bentuk iko kok panik lah mulai angin. Manitia jatuh aye mato badare-dare sekali boros batakan kekain nama saya mato manitia juo ya pak. Balik lalai bang badan abang pulang lalai bang badan abang calia lari nabang. Bini abang ya bang pane angin bang sabantu iko kain banyak narina cuci lalita badan bang badarina tuan. Lalita badan bang mandiri Rina inyo mencuci bantu itu ndak lama kita bilangkan ndak paralu to etong lama bana. Di sinan kalau kau dipandang ndak paralu to bilang lama ndak lama inyo di mencuci selesai mencuci kainyo bawa balik ke rumah dijamu dake. Apa yang kain di jamu dake ampayan kain sedang menjamu kain orang kulil yang memandang. Onda ada ibu mandarina dua jua adiknya nambah nama Santi Dewi lah jalannya bare Rina bantu itu mencuci kain beperentan. Indak losa lay dua lay labienyo ampe beskom gadang-gadang itu kain nangkanyo cuci ndak bau tak coba bana. Di sinan kalau aku dipandang selesainya mencuci kain lah naik kate rumah satu tiba di labu rumah mengecek mandenyo adik danga diri napi elo-elo. Itu mabare hatalata amadake meja batana lalai kerake dapur pai batana masuk dapur mandanga kato bantu itu dek takui kabake mande yo pak. Awak sagan malawan mande takui badoso kamande nyo tapaso nyo beskom balataan lataan mandai nama bau yo katampe na biaso nyo ambie bare ate meja batana Rina. Dake dapur yo pae ba itu bana badan inyo tuan. Batana Rina pada ke dapur nak guna to etong lamo bana nyoba su bare elo selesai bare di basuhnya mulai lamainya ka batana. Dui anpa api dake tungku lai dui api dipandangi Rina batana dake dapur ai matoda.
badare pae Badare sadang batana dalam dapur. Oh nak guna to etong lamo nak paralu dibilang lamo selesainya batana nasi lah sudah disanduknya tak di meja makan. Oh ala ditutuinya aja tudung nasi kok sambar dipandangi letak-letak di sini narina kok dipandang nyo ambil pinggan sekali mulai lainnya kakak makan awak jak pagi belum makan awak barek sebantu itu tuan. Oh hari ado pukul sabalik kamaningka pukul 2 balik siang di sinan kalau kok dipandang pae. Oh di sinan nasi ka diambil mulailah nasi ka diambil mengecek badan diri mande kami sajo pi alun makan lumbu lirina makan sekalian tunggu kodolu kami makan pi. Oh tunggu dulu sudah kami makan nambah rampik beko baru rina lolai kakak makan ba itu kato badan mande de inyo takui menongka kato mande tepas soju pak nak jadi makan nyolataan pinggan babali. Oh nyo ambil sajo air putih nyo ambil air segala nyo bawa masuk bilik dalam bilik nyo kunci dari dalam menangirina. Oh dalam bilik yo pae onde bang Zidan sayang Rina yo bang. Oh jangan lama bang abang meninggal Rina jangan lambe abang babalik calik Rina bang lama rasa yo bang. Oh calik Rina bang lama rasanya minum jua air putih selesai air diminumnya di sinan kalau kok dipandang. Oh adolah surat nikah paknya simpan di badan Rina tadi. Ado bapoto badan Zidan nyu ambil surat nikah tadi. Oh mangecek Rina jo foto dan foto dake surat nikah. Onde bang Zidan sayang Rina yo bang. Oh kok lei ibu bang abang Karina yo bang. Kok lei sayang abang Karina yo bang. Oh jangan lama bang abang babalik. Jangan lama bang meninggal rumah. Japui Rina. Oh bini abang yo bang inyo menangi calik foto tuan. Oh kok nasib Rina lah dalam bilik sedang magagap foto dalam surat nikah berpikir sambil berpikau berpuyu di dalam padi. Oh lapar suara Rina dimain bau nampak tu indah kababuni wa itu kalau kok dipandang inyo manangangi lambe-lambe pae. Oh nak guna doa to etong la
lama tinggalnya sadang dalam bilik, sadang di dalam bilik, dalam tojapui badannya Pak Buyung si dan sadang baranti. Oh di lapo kopi Pak sedang berhenti di lapau kopi, selesai minum badannya. Oh ala keluar dari lapau, minumnya bayi di jampe. Minumnya bayi di jampeli, selesai minumnya bayi taruh kate madake oto, ala tabuka pintu oto, ota buka pintu kiri kanan lananya inyo nambah 3. Olanai otonyo ketigonyo nyobeong sekali kontak oto kontak tabeong masini duit gas ditakannya gas tetakan komplengnya rese andel masuk komplengnya papa. Oh alala jalan oto tadi bakato juo yung peli yo beninyo di padang ko paspor dibuwe atau duwe di Pekanbaru ba itu kato badaninyo bayi yo juo bininyo manjawe bininyo sekali nambah namu si upi eli danga diudah sabananyo kok nan capek ancak dipakan kaki awa ado dipakan paspor kita buwe kok di padang tanyonyo banyak ba itu kato badaninyo disinan kalau kok dipandang lasanang hatinya badannya buyong peli kalau pilagam kababelo katukorana dalam goron kalau coy itu dia nak kaelo dipakan kita buat paspor dia. Dipakan kita buat paspor ba itu kato badaninyo ndak guna to etong lama oto bajalan tarwi juo. Oh sadang jalan kalau di pondong sedang jalan andel nyopor dari 1 opor kedua dari 2 lape ketiga dari 3 malape kampe tambah di ampe tambah tanang apo tando lari nyotanang dang lari 80 ado mancilo kacirama kasaratu ado cepi ado bili 120 lari oto kasuo amper kilometer laraba tonggak kawe kaja tonggak kilo nasi kasih alui buni basiu pak jalan gadang nampak gambar tengkurak bakato elinyo bini jang peli onde udah dengan bana ampu kaki jantan lampu takkan ampu kaki ndak bauta beko jatuh loda badan awak mandanga katoco itu menjawek lozi dan di belakang bialambe dasa salaman asal sampai ke tujuan oh asal sampai nyoa ke tujuan sedang di jalan oto tinggal tojapui badannya diririna sedang di rumah mandekan duang tuan
sadang di rumah mandekan duang kok mencuci tadi ala bajamu kok lah bajamu tentu ke masjid kini perintah datang pulau baju na masjid tolong gosok tolonglah baju lipe elo-elo hoba itu perintahnya dari mande duo jo adik badaninyo awak de takui bakek mande takui manongka kato mande yo pak hota paso juo pa enyo manggosok juo badarina awak bare pa sabantu itu Tuhan kamu lerina nyoa kamanggosok parui teraso lapa bana mangece rina kamande onde mande serato adik kakak makan dulu mande badan awak makan dulu mande badarina mande ho dari pagi rina lu makan ba itu bana kato inyo ajawapan badan mande abean kain dulu elo-elo selesai manggosok boleh makan pie oh selesai manggosok pie boleh makan ba itu bana kato mande ndak guno to etong lamu mandanga kato dari mande nyota paso juo bakarajo ala kato atirina coyeko ke jam badan mande jorang lain awak ko tinggain ndak sekejam niko bana ba itu kato ba Kola badan lari naik